Hnub no ces hnub as thiv ces peb ob peb tug viv ncaus kwv tij yawm yij yawm dlaab peb tuaj ua si, tuaj pem lwm vwm tsev peb tuaj ua si, noj thaaj noj paaj noob hli hauv kua. Peb tuaj ua si xwb no, tsis muaj peb tuaj ua si. Peb ob peb tug coob hauv. Peb rov qab mus saib tsev saib zoo cas na. Mus tsev ces peb ob peb tug os, peb coob peb cov yawm dlaab los tej tub nyuag los, cov yawm los ces peb haus dlej noj thaaj noj paaj noob hli. Nyob hauv lwm vwm tsev. Yij Xaab peb ob peb tug, Yij Xaij Yij Lwm peb lwm vwm peb nyob mus luag ntwv lawm, Yij Tsaav yog hab. Yus yog li no xwb mas ntshe xaav tuaj pem no hoob. Tuaj dlej npaum no xwb mas haus tsis taag li os. Tau dlwg li cov thaub twg twb muaj li os. Tshuav npias tsis muaj xwb lauj. Peb haus ntau ntau tab peb haus dlej qaab zib xwb os, mej txhob xaav tas peb haus npias na. Peb haus dlej qaab zib noj thaaj hab noj paaj noob hli, haus dlej ntawd xwb. Ces rov qab ntsib peb nram zoo zoo ib plag hab ces li ntawd xwb. Peb saib tsev taag ces cov saib nraum no, nraum no ces cov puj tuaj ib tsooj ho cov txiv neej mas tuaj ib tsooj na. Tab cov puj ces tsis muaj tsooj ces lam tso aav xwb. Lam noj li ntawd peb txom nyem ces peb lam noj li ntawd xwb. Hab lom zem hnub no ces hnub su ces peb tuaj ob peb tug tuaj nyob peb noj thaaj ua si xwb. Ntsib peb li no xwb os.